agi o pagyubo o pagtahon sa ato ang pinalangga, kubihan, maabi-abihon, buwapa nga gobernador sa probinsya sa Davao del Sur, Honorable Ibon Ronya Cagas, sa iyahan kapikas, sa kinabuhi ang ato ang pinalangga nga Vice Governor, Honorable Mark Sapsi Cagas, sa mga board members, kasamtangan nato nga mga board members sa probinsya sa Davao del Sur, pagyubo usab sa ato ang pinalangga nga mayor sa lungsod sa Sulod, Atty. Jose Julie Sagarino, sa ato ang Vice Mayor, Honorable Atty. Willie Sanchez Villegas, pagtawag usab sa ato ang muserbisyo karon sa ato ang probinsya sa Davao del Sur, sa sumala sa ingon ni Ma'am Janice ang ato ang medical team, mga doctors, nurses, bibig nga nakaroon din o sa nakalinlain na opisina ang hinsan sa gobyerno sa probinsya sa Davao del Sur. Nakita na ako murag na taga veterinary, mga katawan sa luparan o sa mga dumuduong kay sayod ko nga napon siguro yung mga barangays nga mawari karon din kanatong tanan maanyag o malambuong Davao del Sur o malambuong Sulod, kanatong tanan malambuong buntag. Unang-una magpasalamat po ako sa ato ang panggamahanan sa probinsya tungod kay panagsara diha ning ato ang gitawag og medical mission kaning sa medical mission panagsara kay lima abot sa among barangay bisan pa man tuod og doon tay mga mobile government nga ginahimo sa lungsod apan dako na kay katabang diri sa amo sa barangay Luparan nga natay pagkahimuon nga sama ani nga activity sa Indihap sa barangay Indihap sa barangay official sa Luparan sa katawan sa Luparan. Kami mapasalamaton kaayo sa ato ang probinsya nga nakaroon adlaw naghatag ta og medical mission. Dili lamang medical mission kundi na pay uban nga ahinsan sa gobyerno nga andam nga mo dawat o pag-serbisyo dili sa barangay Luparan. Dili na nagkakason o daghang kay salamat o maanyag o malambo o buntag kanatong tanan.
I love Davao del Sur, maanyag nga paraiso. Sa katawhaning lalawigan, ikaw ang garbo. Mag-ipay magsadya kita sa kalambuan. Sa ulubon ang bulawanong katuigan. I love Davao del Sur. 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 Sanang lapay panahon, ang kasaysayan mapulukon. Puno sa paglaom ang katawhan masaligon. Kakugi sa panginabuhi o pagpaningkamot. Kauswa